Me ha Titao. Gwir eo n'eo ket gwall seven lakaat me a-raok an dudenn all. Me n'on ket ur pabor. Met ret 'vo deoc'h anzav eo me ar penn-den hag e teu Titao war-lerc'h. Rak ne faot ket din memes tra teurel na pour na mel d'an istrogell-se krouet evit breinañ hor buhez. Me anv din-me Tom. Anv ma mamm, mammig. Anv ma c'hoar-gozh, ar bikez-se, Lila. Setu ma familh. Emaomp o vevañ en ur gêriadenn sioul-tre war ar Reun. Dav da mammig bleniañ hec'h oto e-pad eizh kilometr d'an nebeutañ evit mont betek he stal-labour d'ar gêr vras. A-wechoù ez eomp d'ar skol ganti ha gwechoù all e kemeromp ar c'harr-boutin. Blejal a ra Lila evit kaout ur skout, 'vel he c'hamaraded all. Ha seul wech en ar mammig ha seul wech e sav neuze jeu etrezo. Fentus gwelet ar vamm hag ar merc'h 14 vloaz hanter, evel daou gilhog ruz o c'hlipenn prest d'en em dagañ. Me, da'm dek vloaz, n'am eus kudenn ebet giz-se. Kudennoù 'm eus koulskoude. Da skouer, pevare e welin ma zad? E peseurt mod e vo renket hor vakañsoù? Ma karjen selaou Lila, n'hon dije ket dimp da welet hon tad. Perak 'ta, eme Lila. Eñ an hini eo a zo aet kuit. Hag en deus lezet mammig d'en em zibab e-unan evit sevel ac'hanomp. 'Vit ober war-dro an ti hag al liorzh. Hag ul liorzh ken bras ha digempenn. Ha gwashoc'h c'hoazh, aet eo eñ kuit gant ur vaouez all. Ha me da respont rak anvout a ran ar vuhez memes tra. Me, ma ne oa ket mui karantez etrezo, gwelloc'h giz-se, kentoc'h evit klevet anezho o tabutal diehan diwar abegoù a netra. Ha Lila, ar gegin-se, da deurel warnon kunujennoù betek ma teuan da huchal warni e lârin da mammig e vez-hi atav o tiskiñ din pozioù lous. Neuze e ya pep hini da vozañ en e gambr hag e stlak an nor warnañ.